udlulise i-officials ne-delegates, udlulise kuye wonke umuntu osemnqubeni yehova. Lo mfukelo wami uYesu Kristu igama lweni bazali kusenje. Mama President ne-ofisi yakho ngilele elithuba loba uthi xa ukhangela ujonga isekethe zonke sesithili saseKapa, wayibona umzi ose-106. Kaloku uThixo xa ethetha umzi omi phezu kwentaba unawufihlakala, wawubona umthombo umzi wase-106. Wawuqala ngam ndiqala ukuza kwi-convention yomama ndisithi olweni bazali. Phantsi kwamazwi akwincwadi kabaSifilipi athi ekubeni ndikholose ngayo le nto yokuba lowo wawuqalayo ngaphakathi kwelo msebenzi olungileyo wofeza ide ibe lomnye Yesu Kristu. Apha mama sebechazile oomama abasuka apha. Mama umongamelikazi uye waprepare iveji nayo yonke into, athi oomama balandelayo bapheke, waphaka umama ubesuka endlala. Kwathiwa mna mandihlambe izitya wofaka ekhabhathini ngoba i-breakfast yes. Zawuhlamba izitya ke mama President, andizuba mde kwesi sahluko sesithandathu. Izinto nje endiziphawuleyo zinto ezintathu endibaweluba masincokole ngazo. Andizoshumayela, mam noBhayibhile uyancokola akashumayeli ngoba kangoye umshumayeli. Koko ndizothi masibonisane izindlezane phantsi kwala mazwi. Kwesi sahluko zintathu into endiziphawuleyo, eyokuqala umpostile athetha ngayo apha ukukholosa. Athi uDavide incwadi yeMprizi chapter 57 xa esixelela ngokukholosa, athi uYehova uyabalondoloza abakholosa ngaye. Athi uverse 5, yekele kuYehova yonke indlela yakho ukholose ngaye ngokwenzeka. Phantsi kwamazwi athi lowo wawuqalayo umsebenzi olungileyo wofeza endlela yokholo lwethu, kuyanyanzeleka okokubana somelele sikholose ngoYehova ngoba akho nani into emnqabelayo uThixo. Indawo yesibini eqapheleyo apha kule vesi yindawo ethi lowo wawuqalayo umsebenzi olungileyo. Apha umpostile uPawulos usebenzise isimelabizo soqobo ebhekisa uThixo ngokwakhe. Ndiva kaloku umpostile uPawulos ngulo kuthiwa xa kuthethwa wayetshutshisa amabandla, kodwa sajika izinto endleleni ebheke eDamasko, zatshintsha izinto. Waqalapho umsebenzi olungileyo, wajika umpostile uPawulos utshutshisa amabandla, wasisitya sokuthwala iindaba ezilungileyo.
ekubeni ndikholose ngayo le nto wokuba umsebenzi olungileyo wowufeza. Xa ndizawuqala phantsi mamupresidenti, ibhulethi yokugqibela yibhulethi yowufeza umsebenzi. Apha kuthethwa xa kuthiwa ukufeza kuthethwa ngento egqityiweyo, into epheleleyo. Ngamazwi esithembiso la umpostile uPawulos woba noba singalala silila silale ngeenyembezi, kodwa masibe nethemba loba ukhona owawuqalayo umsebenzi olungileyo ngaphakathi kwethu. Noba singalahlekelwa zizinto zonke esinazo, bahlekise ngathi abantu elizweni, bathi abantwana bethu noba bangene kwii-drugs, kodwa masibe nethemba loba lowo wawuqalayo umsebenzi wakhe ngaphakathi kwethu osiphumelelisa. Athi umkhulu wasekhaya xa ndiyeka mangupresidenti ukufezwa amadinga sibulinde apha, nathi masihlale bazali sisazi kulo nyaka ka-2026 uba lowo wawuqalayo umsebenzi wawufeza ngoKristu Nkosi yethu. Anzakunika umpresident wonke ndibaqapha umntu ojike wathi ebehamba indlela engalunganga wasuke wajika